Pernah dengar tentang burung yang punya kaki sekuat besi? Ini dia burung sekretaris. Burung sekretaris memang merupakan burung yang sangat unik dan menarik. Mereka dikenal karena penampilannya yang khas, terutama kaki panjang dan kuat yang dimilikinya. Kaki tersebut bukan hanya untuk berjalan, tetapi juga menjadi senjata utama dalam berburu. Burung sekretaris adalah predator yang handal, terutama dalam memburu mangsa seperti ular, kadal, serangga, dan mamalia kecil. Mereka menggunakan kaki yang kuat untuk menyerang dan melumpuhkan mangsa, terutama dengan pukulan yang cepat dan kuat. Bahkan mereka mampu membunuh ular berbisa dengan cara menginjak dan memukulnya berulang kali hingga mangsa tidak bergerak lagi.